kira githimwe rwakwa wajera ajigwe nindashokereria na ndakwiraga ni ndashokereria njokaga na murumo munene kiubora ndikiri guko kaunti-ini ya Kiambu guko Gatondo na ndauga Gatondo ni mui Gatondo ni kwao ithe tigwo ndikiri guko tukimenya niki andu a Gatondo matuigeire niki mena kio guko na rĩa guko ri ni riega ekariwa top reke tuigire guko mwena wa Gatondo haha ndugamite Nderoni junction ya kuigira guko na guko ni guthie Gatondo tukimenya niki matuigeire magutwira atia ndemorie thimo ndemorie he munene wanyu arakiuga atia ukatuthie ni twirigane.